Lay, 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 ayaw pang maaklay. Buhiin ang tabulay, wala siya'y salalay. Lay, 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 maluoy kang tawulay. Ayaw indaw pakalay, hapit na siya mamatay. Daghang tawo sa kalibutan, bisan og gibawal pasudlan. Tungod lang sa usa ka content, mutanaw siya kang lalay. Mao karon ang balay ni lalay, gisulod sa nagbidyo di ay. O katugayod si lalay, dako ang iyang kalipay. Lay, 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 buhi ang tawulay. Hapit na siya mamatay, dako kayog sa madlay. Lay, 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 maluoy katawon lay. Buhiin ang tawulay, hapit na siya mamatay. Nganong ning sulod man ka sa balay ni lalay, nga dako man unta kalipay. Kung mapaakan ka ana bay, maputuli mong lagay. Lay, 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 buhi ang tawulay. Hapit na siya mamatay. Unsa may gisulod sa diha ni mo bay?